Järgmisena tulevad suurde ringi kõige kaunimad koerad FC 10. rühmast ja seda rühma tuleb meil hindama tõeline 10. rühma ekspert Hollandist Gerard Jipping. Ja 10. rühma kõige kaunimad koerad Vene hurt Borzoi, Inglise hurt Greyhound, Hirvekoer, Poola hurt, Afganistani hurt, Asavak, Saluki, Vipet, ja Itaalia väike hurt. Inglise hurt Greyhound. Afganistani hurt. Asavak. Vipet. Neljas koht, fourth place, Inglise hurt Greyhound. Dragons, Clans, Love of My Life, koera omanik on Johanna Diala Soomest. Kolmas koht, third place, Vipet, Born to Charm Leonor ja koera omanik on Veera Mahrova Eestist. Koht, second place, Afganistani hurt, aga Charis, wait till you see me, koeromanik Kristel Reek Eestist ja 10. rühma kõige kaunim koer on Asavak numbriga 1610.